Bairo gudna hai chwng. Oro hwnkhe wani dula rok, chair rok. Mo nighty rok tongo, thas thas. बोल दो सबको, 14 सितंबर तक है हम लोग यहाँ पे। ठीक है। Jong logi bui tongo. Ang khai tongna ba. Hello guys, welcome back to my new vlog. Haino hai lamsok phiro norok ani kwtal vlog o. Guys, tabuk norok vlog cheng hangai no ready wngjak nukho na, hingke tabuk kaisa town phaisingo kisa thana nai tongo, ayang o kaisa jaga mela choli tongo, bo jaga mela choli tongo, obo norok thangte thangte nukgano, mane sogwi nai norokno phunukgano, hingke norok bo nai tongdi mela bo swk jora tei, hai khe bo jaga mela abo jotono saimana muchung kha, hingke video no paisuk jora nai tongdi, tei khe nokni bagwi eko dress kwtal kanjak nukho na ano. Hingke obo hingke o swkang ang thangnai vlog o kurti sumnani bagwi ri piece paio hinwi samani obono hingke omo subui paikha, nukha na yango. Bo hingke gola hingke eko char gola khe rijak, hingke yaktwk hingke eko mo hai kotor khe rijak, net rwinai, mane lace rwinai, hingke norok bo mo hai nangwi tongkha hingke comment khaimano eko nokno ang full khe phunukgano. Hingke norok bo mo hai kurti sumna muchungwi tongkha hingke. Ukulok o to nokni je design muchungtwi khaimano, hingke norok bo mo hai kurti nangwi tongkha hingke comment khlaimano, hingke nangwi tongkha hingke, sumna muchungwi tongkha hingke comment khaidi. Hingke ani kurti naro naithokha tei khe ang bai khara khapikha, omo bo comment khaisa. Eko, teha kaham bo phunukgo chini kurti. Hingke tabuk nongkhor sinai, norok nai tongdi vlog no paisuk jora, nokno sogwi nai phunukgano. Thang sinai ready paikha eko ani kurti kwtal sukmani, na naithokha comment khe sadi. Hingke bag hingke mo nakha. Tabuk khe nongkhorna nai tongo. Norok bo aro thangwi malai nokno phunukgano. Akhai nongkhor laikha, tak thalainai. Mister. Thanglai tolai ta khai. Ang nayok bai. Sogwi nai nokno phunukgano. Haduli wngkha lama pa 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 pa. Rickshaw nahari ekdom thupjak, tini ni rickshaw ekdom hai se wngjak. Gongwisma tong songbo khai. Dak thang tongo. Nokno sogwi nai phunukgano. Ai dak om tiro tamo sakma dak khara bo lebu khara ta. Sina no bo sakma phal bela sa. Lebu juice khai khanta. Phalta. Sina bo sakma phal. Mela o phunuknai, tei khe taklai Durga Puja ni tamo collection kwtal rok tong, ang bo town kisa guri phainai. Vlog no paisuk jora nai tongdi. Taksa oro sibo bogon thok rok. Tabuk hwnkhe eko chwng sok phaikha, boro hwnkha hwnkhe eko, obo hwnkha hwnkhe Children Park o eko kaisa mela choliwi tongo, hwnkhe o jaga o no kisa guri nainani hinwi phaimani, tamo manwi rok bahai naithok naithok rok tora tong hinwi naina phaimani, hwnkhe eko yango hwnkha hwnkhe wani chair rok, dula rok tongo, yak bai rapjak eko kaham kaham, hwnkhe yango bag rok jatre por rabwi tonijak. Hwnkhe tabuk chwng nailai nailai granai tamo tamo manwi man, obo norok nai tongdi. Hwnkhe yango thangkha hwnkhe no ang to mela rok hwnkhe chajaknai ya doba hwnkhe manwi rok naitrungo. Hwnkhe eko thangkha hwnkhe no mela o thangkha hwnkhe no ang o jaga o bracelet rok, earrings rok, yakhe finger ring rok naikha, onek no variety tongo o jaga o kaham kaham, mane unique unique ta, hwnkhe aborok naikha ang, hwnkhe yang ang kha nai busy wngjak, bo khano video khai tongo. Hwnkhe eko yango bracelet hai, bangles rok, churi rok, aborok nai tongo ang. Hwnkhe yango cosmetic mane manwi rok bo kwbangma no tongo, unique unique, hwnkhe amorok kisa nai tongmani. Mo hai mela rogo no manwi rok painani hwnkha hwnkhe ang khe chajago. Hwnkhe aphuru video khlai tongmani, video khlai tongphuru kok sai tongmani no abo se music rijak, gan rijak ta a mela o, hwnkhe am bagwi copyright phaiya no hinwi nai Nokno aphuru ang kaham khlai kok sawi video khnari se manliya, iko ang o churi kaisa nakha, abo naithokjagwi white colour ni. कुछ बोलना चाहूंगी दीदी? हाँ, बोल दो सबको, 14 सितंबर तक है हम लोग यहाँ पे। ठीक है? ठीक है दीदी, thank you. Hinkhe norok to khwnakana o mela hwnkha khe 14 September jora cholinai. Hinkhe norok khebo khwnakana background o music rijak. Hinkhe amoni pore hinkhe no yango iko, mane tamsinai top rok phalwi tongo. Hinkhe abo nai naimani omo only 200 si o jaga o je top tongmani ko tabuk je oro norok nugwi tongmani obo jotono 200. Hinkhe omono ang bo kisa nai tongmani amtwi rogo phano, waisa wuisu hwnkha hwnkhe kaisa kusu kaham rok mantrwngwi rwo hinkhe ba ang abono nai tongmani, choice rok da wngno hinwi nai ta hinkhe omono haino nai naikha ta. Hinkhe norok bo paiphaina muchung tongkha nangwi tongkha hinkhe naiphai manbaio, naiphaibai di ang khe to thangwi naikha. Ang bo saimanya ta video rok nugwino saimanwino naina thangmani hinkhe o jaga ang white colour kaisa top mankha, hinkhe abo kisa naithokjakma hai wngkha hinwi nana da sano hinwi ang o jaga nai tongmani iko norok nukha na o jaga o only 200 si o jaga o je top tongmani norok je nana muchungmani naimano hai ta. Hinkhe yango kwbangma top tongo, hinkhe ang oborokno nai tongkha. Yango baksa kaham tongo, kisa baksa hamya hai rokbo tongo, hinkhe iko omorok nai tongmani obo hwnkha hwnkhe kaisa shrugs hai mane wasko hai ta saka chumjaknai hai. Hinkhe amo nai tongmani khe iko o jaga yango nukha na obo hwnkhe jotono dress mane frock ta only 250 ni simi, only 250 ni simi. Mane starting buya only 250 khaino mano je ah jaga o iko omorok je norok ani yago twijak nukha na omorok jotono 250 khai mano ta. Hinkhe taisingo puila o phunukmani top rok hinkhe amo khe 200 khai, only 200. Hinkhe yango khai je o dress tongmani, frock tongmani omo jotono 250 khai. Hinkhe yango bo teibo western dress rok tongo. Hinkhe iko ang tabuk je nai tongmani omorok jotono 250. Hinkhe ang khe aswk dress rok mane frock bara rok amswk chajak thaya hinwi nai tubiya. Hai nai simi nai tongo ta. Hinkhe norok bo thangwi naibaidi, mani kaham kaham tongo emne to. Hinkhe yango iko norok joto nukha na yango iko mela ri rok mano, hinkhe tei chajaknai rok bo koi ekta dukan tongo. Hinkhe yango wngkha tamo sanai, kurti set rok amtwi rok bo dukan tongo. Belai tonglaio tabuk khe. Iko manwi sinai paikha hinkhe norok bo phai naibaidi. Iko yango bo hwnkha hwnkhe sari rok megla rok tongna o jaga hinkhe amorok to nap nangya hinkhe nap nailiya. Hinkhe to phano guriwi nai tongmani ta hinkhe iko yango bag rok tongo, hand bag rok haino yak bai rapmani hai rok ta abo hinkhe omorok bo haino kisa nai naikha. Hinkhe yango tongo iko ang to earrings nukha hinkhe aswk khe naiya tongmaya, earrings nukha hinkhe jesa jaga phano ang earrings nukha. Hinkhe mas ma naio ang. Bwthagwi hinkhe o jaga ang earrings nai tongmani, ani kaisa dress ni matching hai khe mada mano hinwi nai tongmani. Hinkhe tabuk hwnkha hwnkhe nailainai iko gurilai tonglaimani kisa. Hinkhe ah jaga chajaknai rok bo koi ekta dukan tongo, aswk to dukan bangya, haiphano koi ekta ta. Takhai manwi rok pailaikha, hinkhe oro gan tom tongmani bagwi ang video kok sai khaisi manliya. Hinkhe takhai iko moto mo bo jaga norok bo jaga o mela hinwi uansuk tongmano. Hinkhe obo jat iko children park. Children park ni o pukur, o jaga o no iko mela choli tongo. Hinkhe mela rok gurikha, nok bo naiphaibaidi, naina muchungwi tongkha hwnkhe. Ang khe to naikha, manwi rok bo paikha, khe tam tam paikha, abo nogo thangwi nokno phunukgano, tei khe share khaino. O jaga gan tam tongmani bagwi ang kok sai video khlaimaya wng tongkha. Mister. Hindi song nasi tongmai kha bo. Tak thalai sinai. Ayang town phaising kisa guri thangsinai ta. O nighty rok tongo, thas thas. Kwbangma no manwi nakha ang khe to. Yango kurti dukan rok, sari rok, yango kwbangma no tongo, bag rok. Iko yang khe kurti piece rok. Ha? Buini borok ni simi ta kheno. Iko oro kaisa norok dukan kaisa nugo no o jaga o hi manwi ang khe nakha o jaga. Nai nai. Kaisa iko nalai. Nalai nai thalai tolai ta khe. Nang le video kwbang khe bo khailiya na? Khaikha bole. Ta khe chwng nongkholai tonglaikha. Oro hwnkhe wani Dula rok, chair rok, yang kwbangma naithok naithok handmade. Iko. Nongkhorlai khe chwng. Ta khai town phai chwng kisa habwi thalainai. Phaikha phaikha haino guri thalainai. Himwi thalai simi toron simi ba. He da? Chwng ayang twi parwng ma hum ble kubuni oi si siya. Ayang go tei mela tong ble. Goro. Chwrai rong kajaknai rok. Ayang go pandal. Thanglai kwlai ta khai. Tabuk o je chwng waisa scam khaijak do. O scam khaijakmani kok hwnkhe o mane jat onyo jat rok phainai phone rok phal painai rok ni oro chwng waisa phone paina rwgwi scam khaijak abang. Tabuk oro sai khna rwchimani. Tabuk satokliya lama pin papan. Aphuru pura chwng, aphuru scam khaijak phuru chini o lama rogo balloon phalnai rok, chumka phalnai rok. Tam tamo tei haino baireni hai manwi phalnai rok ta obisas wngwi thangkha, kirio tabuk hwnkhe. A bisi bak a chwrai twi phainai rok no. O cherai rok twi phainai rok, amtwi rok no ma khe kirio tabuk. O tamsani Bihari jat hai rok. Amtwi hai rok no kiri sio tabuk hai. Tam bagwi lama rogo hai manwi rok painani kis kirio. Kok sini kok bo sai, borok Bangla borok bo saya. O Hindi kok sanai rok, Hindi kok sanai rok. Amtwi rok no ma khe kirio tabuk. Khorang de pai tong pai sai maliya, mic bo twi haijakya. Ta hai kok salai te salai te. Children Park ni yang sok pai tong kha. Screening choli tongo thokai film. Tabuk ang ko sok pai lai kha tabuk Rabindra Bhavan bwskango. Ang town phai jang habwi thalai ta. Oh, light naithok naithok khe ri tonjak. O jaga bo Children Park ni yang Max ni opposite. O jaga bo I think mela wngnai wngna. Na choli joto o. Choli nai wngna. Are video khai ta. Eko, baira o gurna hai jasung. Bwthang aswk soton khe lachi wngkha twi rogo. Ta aswk laijak hwno bogo video khaina laijak ta ang bono video karna nai ta laina tongna. Children Park o lighting naithok khe khai tonrwkha. Eko. Mela cholna oro mela. Tang khasa nang khasa. Mister kai. Why are you so serious? Boro naisijago belai. Bo mela cholnai. Panel mane ta sanai decoration rok borok ready khai tongo. Je khai saima kha ta chwng bo iko mela cholnai rok hinwi. Ta khai gur lai na kisa. Earrings. Bus kwrwi amtwi ja. Amtwi hajar ni se rao. Sa, aswk tong na diba. Motam pink da na red da. Rose, rose ko hai to ya abo. Ni halar tabuk bahai hingke naisidi. Prabir hi. Jamung jak tabuk pura bir Durga Puja ni. Hingke guys, tabuk hingke nogo haiye mwkhang no suya kuya hingke suklaina baikha. Hingke mela o pura manwi rok kaham kaham no mota muti painani hingke nogo thangwi naimani o. Hingke ang khe tam tam paitokha amtang nokno phunukha. Hingke eko earrings paitokha kaisa. Taro naithoka comment khe sabaidi. Hingke omo khai churi kaisa, kaisa program tongo chini, abo norok nukna manano daktino. Hingke a program o ang kaisa rignai, ri kana naio ta. Hingke a ri bai matching khainai eko. A ri o white color o pink color bwthai ta. Hingke bagwi ang matching khai twi phaikha, omo khai earrings na naithoka naisikdi eko, ang khe naithokjak kha. Hingke omo khai churi. Omo mela o paimani.